Jóðem Jóð herrafataverslun á Akureyri er líklega eitt þekktasta kennileiti bæjarins. Þeir félagar Ragnar Sverrisson, Ragnar í Jóðem Jóð og Sigþór Bjarnason, Dandi, hafa staðið vaktina saman í 48 ár. Fyrirtækið Jóðem Jóð er 60 ára gamalt. Áramótin settu þeir punktin. Þeir létu formlega af störfum. Synir Ragnars taka við rekstrinum enda hafa þeir starfað við fyrirtækið frá blautu barnsbeini. Ragnar hóf störf hjá Jóðem Jóð árið 1965 og Dandi 1968 en fjórir heimsótti þá félagana skömmu áður en þeir létu formlega af störfum. Þegar þeir hófu störf voru starfsmenn Jóðem Jóð ansi margir. Það var saumastofa hérna á efri hæðanum og voru 50-60 manns að vinna hérna með sér á vöktum á tímabili og að framleitt mjög mikið af fötum og skýrtum og bindum og sem við seldum hérna í búðirnar og búðanum og seldum líka náttúrulega víðan völla á Íslandi, sko, svolítið það. Þá var þetta stærra fyrirtæki en þetta stórt fyrirtæki í dag, sko, og gengur bara bærilega. Segðu þá þegar þú, ég hefur hér störf, þitt fyrsta hlutverk? Ég var pressari, eins og í dúfnavislunni, ég Laxness, og það var mín fyrsta störf hér. Hvað gerði pressari? Pressari bjóti broti í hérna buxur og pressaði jakka og allt sem pressarar eiga að gera. Jóðem Jóð framleiddi á þessum árum allskyns föt sem seld voru land allt, til dæmis vinsælu flautubuxurnar. Konur voru í meiri hluta og andrúsloftið á vinnustaðnum var einstaklega jákvætt, segja þeir félagar. Svo hófst innflutningur og starfsemi Jóðem Jóð breyttist nokkuð. Á þessum tíma þá hérna var ég með því að vera í búðinni, búðunum. Þá var ég líka hérna upp á lofti á samastafa Dandi að pressa, þá var ég snýðari og sneið fötin svo leysa. Það var nú svona fljótlega sem fórum að vinna saman, sko. Dandi var bara svo upptekinn af konunum, hann var ekki alveg átt að segja mér alveg strax. Eins og lög gera ráð fyrir, hefur reksturinn tekið miklum breytingum á þessum áratugum? Já, þetta náttúrulega allt öðru vísi, sko. Það má, eins og ég segið, þetta flutt inn í dag fatnaðurinn nánast eingöngu, svo leysa þetta allt annað umhverfi og fólk kaupir meira föt núna, þau kannski endast jafn lengi en fólk vill skipta meira oftar en var hérna í gamla dag, svo leysa umhverfið hefur nú töluvert breyst, já. Þeir viðskiptarvinir sem að koma hingað til ykkar hafa margir hverjir á orði að glaðværð einkenni ykkur. Já, við heyrum það annarslagið að enda gleðin aðalatriði þessu starfi. Þetta mjög gefandi starf og allir gefa manni eitthvað. Og ef maður ekki glaður í þessu starfi, þá maður að finna sér eitthvað annað að gera. Þetta æðislegt starf að fá að vera innanum svona skemmtilegt fólk eins og við erum búin að vera öll þessi ár. Æðislegt. En fyrsta glaðværðin ríkir hérna hjá ykkur, það þýðir þá væntanlega líka að ykkur líður vel saman. Já, okkur líður mjög vel saman og það eins og Sverri sonur minn segir við okkur stundum að við séum með gullfiska minni og við hittum stjórna hverjum mótni og heilsum hverjum öðrum með virtum og hann talar að við séum með gullfiska minni og munum ekki að við höfum verið saman daginn áður og hvað þá daginn þar áður, sko. Og þetta sé alveg ótrúlegu kostur að hafa þetta og þessna heilsumst við alltaf með virtum og er gleði í kringum það. Þjónusta ykkar viðskiptavini er margt rómuð, hver galdurinn? Það að umgangast viðskiptavinin af hérna virðingu. Ef maður kemur fram við viðskiptavinin af virðingu, þá fær maður það tvöfalt tilbaka. Það sem sagt ekki nóg að vita bara númerið á buxunum eða skiptunni. Nei, það að finna og í sambandi við þetta starf og vera búin að vera í þessu yfir 50 ár, að þá það svona eiginleiki sem við erum báði með, að það að lesa fólk og það ekki hægt að koma fram við allt fólk eins, en í 99% tilfella er það með brosi og glaðvarð, en það þarf svona, og við erum búin að læra það í gegnum tíðin að lesa fólk og þann hæfileika höfum við báðir, svo leysa þess vegna tekst þetta svona vel.
en við erum kannski ekki hæfileikasti menn í heimi í öllu en í þessu erum við með hæfileika. Það þá sem sagt að ég svona komast að bak grunni fólks og svo framvegis? Meðal annars, það er oft, það, við getum nú sagt þér, þú nú ekki það langan tíma til að heyra alla þær sögur. Það við eigum gríðalegt magna sögum sem við getum sagt um okkar viðskiptavini, en það segjum við ekki í sjónvarpi. En hérna, en virðing við og notalegheit við viðskiptavinin, það kemur tvöfalt tilbaka eins og ég sagði hann, og það geta allir selt innu sinni. En að fá viðskiptavinin í tugir ára inn og aftur og aftur, það er virðing við viðskiptin og hann virðir okkur og treystir okkur. Svo það líka í sambandi við að umgangast fólk að við erum þeirri gæfi njótandi að í þessu starfi að vera forvitnir og við vitum orðið ansi mikið um ansi marga og líka þá atvinnu vegi sem þeir stunda, hvert eru sjómenn, bændur eða smiðir. Við þurfum að vita allt hvernig gengur og fara yfir það saman með fólki. Svoleiðis að þessi hæfileiki að vera svona forvitinn og fá fólk til að spjalla við sig og jafnvel að segja sinn innstu leyndamál að það kosturinn sem að gerir þetta líka svo rosalega gaman að vera innan fólk. Þeir félagar segjast hafa kennt mörgum manninum og konunni að binda fallegan bindisnút meira segja í skólum og Akureyri. Ragnar segir að Dandi sér sérfræðingurinn í nútum. Persónuleg tengsl hafa myndast í Jóðem herrafataverslun. Já, alveg mjög mikil og bara allstarað að landinu og fólk kemur hérna og við leggjum áherslu þegar að fólk kemur sérstaklega lengra að næst þegar við komum í bæinn þá verðum við að koma hérna til okkar og allan var hann á kaffi og það sé ekki skilda að vesla en það sé ekki verra að vera með kortið með sér en og margt fólk kemur hérna bara í kaffi og til að spjalla við okkur og það eru þessi persónulegu tengsl sem að við náum við viðskiptavinina sem svona okkar hæfileiki gegnum lífið. Þeir segjast vera margt ólíkir en náu mjög vel saman og þá kom spurningin, hafiði rifist á þessum 48 árum? Já, þannig var að við áður með byrjuðum í þessu starfi, þá vorum við báðir handlangar hjá múrurum sem var svona hörku vinna og margir halda með hún aldrei vinnið handtak, en það svona hörku vinna og það fyrir 40 árum þá kom Dandi eins og vinnu og hélti fram að hann hefði verið fljótasti handlangarinn í bænum og enginn verið fljótar að hræra fyrir múrarana og okkur lenti svolítið saman í sambandi við það og það var svona ekki vináttuslit en við köllum til múrarana til þess að koma inn í kaffi og dæmum þetta og helvítis kallinn hann vann mig í þessu. En það var nú eitt sem hvíslaði á mig að hann sá að ég var svona ídaldið þunglindir yfir þessu, en hrærutna þína voru betri, sagði hann. En ég held að hafi nú verið gert bara fyrir mig, sem ég misti ekki lífslöngunina. En það nú ekki alltaf viðskiptavinir hjá okkur, verðið aldrei uppiskloppa með umræðuefni? Við verum hvorki uppiskloppa með umræðuefni, nýja verkefni. Ef þú ert í búð, þá þarftu aldrei að sitjast niður. Það alltaf verkefni og umræðuefnin gleymdi þið að það skorti. Það má segja með félaga Danda, hann ofvirku bæði í munnunum og eins í verk því hann fellur aldrei verki úr hendi í þessi 48 ár sem við erum búin að vinna saman og hann talar út í eitt og þetta vita nú allir sem þekkja. Þeir segjast láta af störfum þakklátir og ánægðir. Sú saga gengur reyndar á Akureyri að Ragnar og Dandi íhugi að gera saman út á Grásleppu, kaupa saman hús á Raufarhöfn og gera þaðan út í ellinni. En þið verði væntanlega hérna á hliða línunni samsem áður í Jóðum Jóð. Við mætum kannski hérna reglulega aðeins, já, bara til að hafa finna hérna ilminn úr fötunum og við sjáum kannski einhverja góða viðskiptavini vegna þess að við komum til með að sakna þeirra einni því að þetta eru góðir félagar margi hverjir. Ég ætla að vona okkur verði saknað og jafnvel verði ekkert tíðan kallað á okkur eða það verður auglíkinum í hallæri en það verður samt æðislegt. Fylgjum því þögul á leið
Ég geng eftir vegi sem vonandi leiðir